An domadder welcome back zu enger neier Episode vu Mario Kart DS, déi fënneft Folg. Ech hoffen dir hutt iech erholl vun deem leschte Part mat deene Mario Kart 9 Leaks. Ech entschëllege mech nach eng Kéier, well ech Mario Kart DS spillen an net Mario Kart 9. Also wierklech driwwer geschwat nëmmen ze hunn. Ech weisen iech elo wat ech nach gemaach hunn. Ech hunn d'Hausaufgaben souzesoe gemat. Dir gesitt hei 3 Stäre sinn am 100 Kubik all gemaach. Dat wou verbockt haten oder duerch aner Charaktere getrollt goufen ass geléist ginn. Wat iech opfält hei, et ass erëm bëssen Zouwuess komm. A mir kënnen och hei mëttlerweil 7 Kaz pro Charakter wielen, well mir hunn och am 150 Kubik alles gemeeschtert. Haut spille mer mam Knochentrocken. Dëse Part widmen ech dann dem TL Fiza. De Knochi hei, well mer säin Knochenpanzer och, dat ass wierklech och een e Kaart mat deem et Leit vill gespillt. Ech kucken just eng Kéier wat nei Joer kënnt, ma dat do gouf och nach e bësse gespillt. De Guru Kaart, wierklech all Charakter krut och säin drëtt Kaart endlech. Mee mir fuere mam Panzerweenchen hei. Mir maachen de fënnefte Cup, et geet an den éischte Retro Cup. Wéi ech deemools gesot hunn, et ass wierklech déi éischte Kéier an engem Mario Kart gewiescht, dat wierklech eng Kéier Retro Cups agefouert goufen. Ech géif soen, mir fänken un. 150 Kubik dann, et gëtt méi Gas, mir fueren eis nächst Mario Piste. Dat ass wierklech eng Streck, deemools op der SNES groussen Highlight gewiescht an mat haut vergläich designméisseg dat mannst vum mannsten. Mee hey, et ass eng Retro-Streck. Awer kucke elo mam Knoch jo lasszeleeën. 150 Kubik, dat heescht gëtt gesnaked. Muss emol natierlech hei ass et net wéi am One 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 am Mark an den CWs deemools, emol kucken hei laanscht ze kommen. Zemools als klenge Charakter, hoppla. Bon, mir hunn zimlech Problemer hei. Non, déi Kass nach emol. Dat ass den Nodeel un de klengen Charakteren hei gewiescht. Dat Gewiicht, wéi ech ëmmer gesot hunn, och an den aneren Parts, jo. Bis mir hei mol eréischt dru kéimen. Sou. Da misst et goen, wann de Yoshi do vir dem Puni eis net nach Banannen an d'Gesiicht geheit. Voilà, a lass geet et hei. Déi lescht Ronn. Dat do hu mer och verbockt. Et. Eieieiei. Muss ee mol erëm bëssen hei erakommen. Voilà, de Yoshi léisst eis Virtrëtt. 150 Kubik, ech hunn och déi 4 Cups wéi gesot gespillt. Ähm, genuch Rage Moments dobäi. Voilà, TL Vize op eent. Dir mierkt, ech hunn eng Course ënnerhalb vun enger Minutt gefuer. Dat ass einfach 150 Kubik par rapport zu 100 Kubik Differenz. Déi Parts ginn hei och bësse méi kuerz dann. An jo, da geet elo hei virun. Dëse Part fuere mer an d'Kumu Farm vun N64. Wat hu se deemools um N64 all gehaasst? Ech héiere Leit nach heiansdo um Gaming Café soen, déi Trollstäck mat de Maulëffen. Dëse Part maan ech thememéisseg net vill, ech kucken bessen méi in-game ze maachen, dat ech net kommentéieren wann et eppes gëtt, dat war jo d'Kritik, du spills nach KDR sou schwätz net iwwert d'Spill. Nächste Part kommen nach puer Geschichten a punkto Oldschool Turnéieren a Co. Sou klenge Best of wat nach am Kapp hänke bliwwen ass, well an deem Spill goufen et Turnéieren a Forum gemaach, dat war wierklech den Ufank vun allem. Ah ja, déi Streck hei. D'Maulëffe si Gott sei Dank net sou schwiereg hei. Mir hu Problemer e bëssen ervir ze kommen, dat da iwwerrascht mech. Wat iech wierklech hei muss opfalen ass beim Start, wann s du kee gudde Start direkt hues, och ah Gott, déi Greens sinn nach ëmmer Magnéiter. Eieiei, elo dat do ass Bowser, Angry, Angry Bowser. Elo hat ech heen de Part geholl, elo hunn ech den Dummy, elo ass dee richteg Salty, de Jules. Ah, freck, dat do gëtt lo eng spannend lescht Ronn. Kréie mer eng Këscht. Dat ass och mam Knochi net sou einfach. Deen ass bëssen méi schmuel. Treffs natierlech net alles. Do kënnt nach eng Wënd no hannen. Elo oppassen, dass du nach déi Blue Shell frëss. Lo maache mer hei dat richteg competitive. Sou, mir hunn se alleguer krut. Allez hop, dat do misst d'Victoire da sinn. D'Maulëffen hei soen eis nach moien. Dat war och ëmmer sou Whisky. Laanscht fir ze fueren, dofir fueren ech bësse méi grousse Wee. Ah ja, a mir ginn an, oh do wär nach eng Blue Shell komm, voilà. Zweet Course dann net blaméiert. Déi Retro-Strecken, zemools an dësem Cup, extrem séier. Lo hunn ech an zwou an eng hallef Minutt. Wierklech schonn zwou Coursse gefuer. Et gëtt méi kuerze Part dann och, wéi gesot. GBA Peach Piste mat der éischter e bësse vergläichen. Do mierkt een dann, wéi d'Faarwe e bësse méi an d'Spill erakomm sinn. Hei ass och wierklech eng Driftstreck par excellence. Mee ech muss wierklech zouginn, par rapport zu CVs deemools, et fält mer hei guer net einfach fir iwwerhaapt no vir ze kommen. Dir gesitt elo schonn erëm hei um Start, ech ginn do erëm ewechgepusht. Ech weess net wéi si dat maachen. Heiansdo hunn ech d'Gefill, déi hunn 200 K. Oh Gott, Bowser, looss mech no vir! Bon, elo weise mer dat mer e Shortcut kënnen. Dee kann och duerchdriften. Dat ass wéi gesot och dat Snaken. TL Fiza, dofir wollt ech och e bëssen iwwert Snaken hei schwätzen. Hie war de Snake Gott souzesoen. Do koum nach deen Trick, dass de konns, ech mengen et war mam ROB seng seng Kaart, iwwert d'Gras de ganz Zäit hopsen. Wierklech op der Kant mam mam Kaart fueren de Moment. Sou, elo mam bëssen hei Virsprong krut. Dir gesitt, ech gi mech hei drun, ech gi mech drun an ech gi mech drun an kommen einfach net Wäit no vir, elo kënnt déi éischt Blue Shell erëm. Déi sinn hei wierklech sauer, wann s du déi 3 Stäre wëlls maachen. Mir hunn et bis elo ëmmer gepackt. Du kriss ee Part, eng Course, 4, 5 Blue Shells anscheinend pro enger, zemools an der leschter Ronn, da kanns du am Fong och schonn ophalen, well a mat deenen 3 Stären och einfach fir do de ganzen Zäit dat ze packen. D'Zäite waren deemools méi schwéier bei Mario Kart DS. An do kënnt nach eng. Packt mer nach Ziel Uppla. Oh, dat do war knapp. Mir hunn et gepackt. Dir gesitt scho lo do am Hannergrond nach am Bildschirm, do wären se scho rëm komm. Also et ass wierklech ähm, ja. Gedopten Mario Kart DS-Spiller, géif ech mol einfach soen. Bots. Mario Kart Wii war et net sou schlëmm, Mario Kart 8 huet een op Spigel deelweis och komesch Momenter gehat. Komme mer schonn an déi lescht Course wierklech hei. Gamecube, Luigi's Piste, déi gutt al Gamecube Mario Kart Double Dash. Dat ass och eppes wat ee wierklech leider net méi gesinn huet, dat zwee Spiller op ee Kart sech kënne sëtzen. Ah Gott, oh Gott. Ech hoffen den Daryl kritt net ze vill gro Hoer wann een hei Part gesinn huet wou ech mat TL Fiza ronderëm gefuer sinn. Dat ass jo scho bal eng Beleidegung. Mee wéi gesot, TL Fiza ass de Mann vun der Mario Kart Dash-Stonn. Net all d'Landesrekorder do. Deemools gouf wierklech nach gemaach dass de och déi bescht Ronn konns androen. Dat war nach besser hei am Menü ze gesinn. Ja, kucken wir hei hat Peach halt eis d'Item, et feelt och net duerch déi Banann. De Waluigi hei och bëssen no enger Bomm geschnüffelt an huet mer scho rëm déi Këscht da, ech gleefs jo net. Yoshi, hal op mam Bowser ze teamplayen, an déi Kass nach emol. Dat do gesinn, also déi Bots, dat ass wierklech eng Verschwörungstheorie déi s de deelweis do hues. Oh mäi Gott, Green Shells. So, déi mol fort, dann hu mer just nach 3 Leit hei opzepassen. Hopla, do ass, do si si zwee, jo, gesi mer se mol wéinst rem. Kréie mer, ah, mir hunn d'Banann wéinst mol ewechgeschnappt, se haben do rem dra gesto. Geet hei an de Showdown, wann hei eng Blue Shell lo nach kënnt, déi lescht Minutten, déi lescht Sekonnen. Sou, du mol fort. Kënne mer weisen, e bësse mam Gedrift. Der Retscher do. Déi mech elo nach trefft iergendwéi, déi kënnt jo wierklech och sou kromm. Voilà, dat war kee Problem. Voilà, mer sinn am Zil. Do ass wierklech e Grand Prix, deen hues de ënner 10 Minutte gescored. Ech hunn iech am Ufank nach gewis, wat ech gemaach hat mat de Cups, 3 Stären, dat gouf alles nogemaach, nodeems mer et jo in-game verbockt haten. Jo, an hei gesi mer d'Rankings dann och. Do kann ech iech schon eppes verroden, deen zweetplazéierten, de Knochentrocke mat Haut nennen ech mol einfach, dee kënnt nächste Part drun. Naja, Bowser, Dort, Peach, Daisy, dës koum eng Kéier enttäuscht, dat war déi lescht Cups och wierklech eng Schwieregkeet. An déi zwee Böslinge op 7 an 8, bëssen enttäuschend. Sou, geet hei virun, kucke mer d'Siegerehrung. E wierklech ganz schnelle Part, aus deem Grond hunn ech och kee wierklecht Thema geholl. Et steet um Programm, dat dee Part och gemaach gëtt. Mir hunn elo schonn hoffentlech d'Differenz gesinn tëscht 150 Kubik an 100 Kubik. Kubik drifte geet besser, et gëtt jo scho Snaken definéiert. Ech fir mäi Deel kréie mech och net méi gerappt fir op deen Niveau wéi deemools bis dat de Fanger wéi deet ze fueren. Voilà, mir ginn hei getrollt. Just zwee Stäre, dat heescht et muss besser goen, dat heescht manner Blue Shells. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an den nächste Part kënnt och geschwënn, well deen hei war zimmlech kuerz.